abhipūjayāma. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Sādhu okāsa okāsa mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsam sato sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena. Imāni mayaṃ bhante paccayādānāni kapigaṭṭhanta bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni taṃ hitāya sukhāya yaṃ saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ. Pītānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇā vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānaṃ evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca